Merapani MAC constituency keparlo Inglong ahavar angkang pini arni anta kachingthur avarsai longdundelang. Koilamati Angabin Karenga Phangcherop along Angda Festival arong aje mesen pen katalon ajai mek kepechunpon. Rontina Ingtipi hem pen avedet, api apo atum nanghumprong. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Samir Singh Jain Tikatharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Deopani MAC constituency keparlo Inglong arat atum pini arni anta mesen atovar longdundelang lapen LP school do seta thanbang inutvet lapuson ta kedolang abirta KAT News asai hem along birta nangle. Karbi Anglong District kachelong arta langdamlote 71 an plengtanglo. Seta Inglong kedokrong arat atum pini arni anta mesen atovar avelang. Mesen a-school avelang lapen mesen kejun alang jundundelang. Rat chari asong atum thedung thedung amei along lamthe kejaipon ke Karbi Anglong ta chingthur-olo pu. Diphu rongsopi ke chingthurlo seta Bokajan LAC constituency angkang chingthur-olo pu jongdam athai avelang. Deopani MAC constituency keparlo Upper Deopani pen Mojada Ronghang arong adak atovar Karbi Anglong Autonomous Council pen tovar kachelampon nangji akenangsot lang. Athe sodet un-edet ahut lo charli aklimso atum kedam kevang kesung lapen chojor cholang atum kedam kevang kesung tovar le mesenlote kachingthurdunji ke akejoi do pusi ongdung arat atum pen chetha. Koilamati ahavar pen kilometer 30 sose kahelo Angabin Karenga Phangcherop along Phaikuni niphai 25 pen niphai 27 arni an nithom abaha ningkan esek Rengma Angda Festival arong aje mesen pen katalon ajai mek kepechunpon abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Khei kangthim jutang jubat choklim angthek ningkan esek pen iphong Naga Rengma akhei atum aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Rengma Naga Cultural Society Central Committee atum pen patirpiponsi nithom abaha Phangcherop along Angabin Karenga phen along kedamtang Phaikuni niphai 25 pen niphai 27 arni an kecheng pen kejut mesen pen jaimek pachunpon. Katalon ajaimek nithom kechok arni amei along Rengma Naga Cultural Society Central Committee, RNCS ameiphu Khenga Resho ahin pen kachepahemphupon amei along kongchunbang Dwelo Rengma pensi alohi kapachini apor enlo. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen alohi aman pen Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin, Nilip MAC Pobitra Rongpi, MAC Phengpiga Rengma, EM Amarsing Tisso, North Eastern Silonijan Forest Range ACF Pranab Teron, KSA CEC Barnabas Killing lapen ongdung arat atum chetongdun. Angda puke ningkan esek pen sai kachotiki ahut sai kachepatin aning kache-oi heihui alam pen ning kangsam pen kachediya seroi lapen ning karong pen kecho kejun ajaimek aphansi Angda Festival pulo pusi mei along than pachinipon. Chief Minister pen atumi ni Delhi pen rapet lapen alangliphan ta pulo, lasi alangli February achiklo ladak nangpiji aphan alang bor-i ponpo, klem ponpo pusi pu. Lasi laso tovar tame itum prapjin pen longpo lata Chief Minister nangchak. Lapen kechuning nangtum pulo dak, in the name of Naga Festival Celebration, GIA Council pen nangkinangji pulo lata me, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen atum aphan 6 lakh laso celebration aphan nangpilo. Every year ta long-ikpo nangtum, aningkanvang ta long-ikpo. Lapen anpar tame dak tower nangji pulo. Ladak det kali Karbi Anglong atok kono Chinthong pen chenglok, Duarbagori, Nilip constituency pen anatin tower kave, net kave siksak pik. Lasi Ravi Shankar Prasad, halaso IT Information and Technology Minister, Central Government kedo ahut Diphu Council along vanglo, laso adet pen 300 towers nangji pu allocation nelitum pi ateng pen total 100 crores Central Government pen sanction si non tame tower dak prapjin pen long-ik pon. Pulo lata nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Relief Fund pen ke-en lo. Apar tame, latum nangkehang pen, pada hall isi nangji pu. Laso hall tame chuning kachechak ateng pen pi-en lo. Lasi Karbi Anglong kedo-an Anglong aso akhei an ke itum chinghon pon nangji. Lapen nelitum non chelang pon nangji. Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum aphan Rengma Naga aphan community pen MAC tame nominated MAC nangpon pi nangji pu tame laso nang alangtum pinpur along ateng pen tame neli pon pilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council a calendar along alangtum mane ladak laso Nada festival aphan laso calendar along include pon nangji, holiday list along include pon nangji. Include ponpo. Te sir, labangso Koilamati pen dak Karenga village an laso tovar aphuthak mentu si. Laso tovar abang ke nelitum Chief Minister pen chingvailo, lasi prapjin pen World Bank pen atangka tame, mate NESID pen atangka tame, mate IRDF atangka pen tame, lahai alangli nangpiponpo. Nangtum theklongpo la ningkan phongo mo laso tovar mesen. Thank you, sir. আৰু নাডাটো হৈছে আমাৰ annual Rengma Naga festival, Thanksgiving and Harvesting Festival হয়। আৰু আমি ঠিক তেনেধৰণে আমি যোগজাগ কৰি আছিলোঁ। Rengma Naga Cultural Society apex body হিচাপে এইটো আয়োজন কৰা হৈছে। ঠিক এনেধৰণে চিফ গেষ্ট হিচাপে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, Honourable CEM sir, Government Autonomous Council, তেখেতক মাতা দৌৰাই তেখেতে আহিলে, লগতে MLA Dorsing Ronghang ডাঙৰীয়া আহিলে, লগতে Assam Legislative Assembly Deputy Speaker doctor Numal Momin তেখেতো আহিলে, লগতে ঢেৰ আমাৰ EM, লগতে MAC আৰু লগতে ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ কাৰ্বি আংলং থকাবিলাক আহিলে। সেইটো কাৰণে আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আমি ভালে ভালে আজি আমাৰ নাডা ফেষ্টিভেলটো আমি আজি আমি পালন কৰিলোঁ আৰু আমি আশা কৰিছোঁ যে আহি থকা দিনকেইটাও আমি নাডাটো ভালদৰে পালন কৰি থাকিম বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। ৰাস্তা বিষয়টো আপুনি কি ক'ব, ছাৰ? ৰাস্তা বিষয় লৈ অলৰেডি আমাৰ Assam Legislative Deputy Speaker doctor Numal Momin তেখেতে আমাক অলৰেডি কৈ দিছে যে এইটো যেনেকুৱা হ'লেও 2 বছৰ, 3 বছৰ ভিতৰতে চাই দিম বুলি কৈছে। আৰু লগতে তাৰ ওপৰতেও আমাৰ Honourable CEM sir doctor Tuliram Ronghang ছাৰে তেখেতে অলৰেডি মন্তব্য দিছে যে 2 বছৰ, 3 বছৰ বা এই 5 বছৰ ভিতৰতে আমাৰ চৰকাৰ হৈ থাকোঁতে ৰাস্তাটো ধুনীয়া হৈ যাব বুলি পেলাই তেখেতে অলৰেডি মন্তব্য দিয়া হৈছে। ৰেংমা পপুলেশ্যন কিমান আছে, ছাৰ, জনসংখ্যা? ৰেংমা পপুলেশ্যন আমি ক'ব গ'লে মানে আমাৰতো ঢেৰ আছে, কিন্তু এতিয়া মানে আমি হিচাপ কৰি গ'লে মানে during the last 10 years, মেক্সিমামটো ইয়াত যিটো এতিয়া মেক্সিমাম থকাটো আমাৰ ভোটাৰ্ছ বুলি ক'লে মানে 2200 মানুহ আছে আমাৰতো। এই গোটেই মানে ৰিচাংগাৰীৰ পৰা লৈ পেলাই আমাৰ কি বুলি কয়, চচিনাৰৰ লগে আছে, আৰু চকিলাচনীলৈকে আছে, আৰু লগতে বৰলাংচৰ পৰা লৈ পেলাই চকিয়ালা ব্লক লগে আছে। কিমানটা গাঁও থাকিব, ছাৰ? আমাৰ এতিয়ালৈকে 18টা গাঁও আছে, কিন্তু যদি আমি border area count কৰোঁ, 22টা গাঁও আছে। হয়। কিন্তু আমাৰ ব্ৰিটিছ টাইমতে আমাৰ কেলকুলেশ্যন হৈছিলে 35টা গাঁও আমি তাৰ পৰা ৰেভিনিউ চ'ৰ্চ আমি দিয়া হৈছিলে। হয়। ঠিক আছে, sir. Thank you. Thank you. Chokihola ছাইডত তাত আছে আপোনাৰ আঠ নটা গাঁও আছে আৰু এইটো ছাইডত আঠটা গাঁও আছে। এইখিনি মিলি পেলাইহে আমি একেলগে কৰিছোঁ এইটো। মানে এইটো জেনেৰেল। চব মিলাই জনসংখ্যা কিমান থাকিব, ছাৰ? জনসংখ্যা ৰেংমা জনসংখ্যাবিলাক? আমিতো তেনেকে কিবা কৰা নাই, হ'লেও 2-3 হাজাৰ ভিতৰতো হ'ব, তাতকৈ বেছি হ'ব পাৰে। গতিকে আমিও প্ৰত্যেক বছৰতো জ'ন হিচাপত কৰে। আৰু আমাৰ চাৰিটা জ'নছ আছে, কিন্তু এবাৰ সেই চাৰিটা জ'নছ একেলগে মিলি পেলাইহে আমি পাতিছোঁ। নাগাদা ফেষ্টিভেলটো শব্দ অৰ্থটো কি হয় এইটো? নাগা দাওটো হৈছে, আমি দাও বুলি কওঁ, কিন্তু নাদা বুলি কয়। নাদা। নাদা। তে আমি যেতিয়া পাহাৰীয়াসকলে চবে খেতি কৰে, কিন্তু সেই খেতিটো পৰ্ব হিচাপে আমি সকলোৱে পালন কৰোঁ। আমিও সেই তেনেধৰণে যিবিলাক খেতি বাতি কৰিছোঁ, এইখিনি খেতিবিলাক কাটি মেলি ঘৰলৈ অনাৰ পাছত এই ফেষ্টিভেলটো একেলগে পাতি পেলাই ঈশ্বৰৰ পৰা আশীৰ্বাদ লোৱাৰ পাছতহে আমি ঘৰ যি যি আছে আমি সেই সকলো মানে সেইদিনাখনৰ পৰাই খোৱা আৰম্ভ কৰোঁ। এইটো জইণ্টলি আৰু। ছাৰ, আপোনাৰ নাম ক'ব নেকি? শ্ৰী চেপেংগা ৰেংমা। গাঁৱৰ নামটো? মোৰ গাঁৱটো ডিফু দিব লাগিব। ডিফু। ঠিক আছে। Samelangso Police Station keparlo Langlokso Kiri Hanse arong amekar Jun Ingti lapen Basa Terangpi atum asopi Rontina Ingtipi Phaikuni niphai 24 arni amethang ahem pen barjui pini arni anta hem kachele damdedet ajok api apo lapen achikle atum manghu phrong. Arni ong-e aphrang pen adon arap ajirpo jirpi atum aphan arju-et aphi ta api apo lapen achikle atum kachetheklongledet ajok social media pen setame kachinghon Karbi arat kedo-an atum aphan birta along kapaklangpon amohor theklong abang aling setame 9573897945 anumber along kapachiniji aphan a-ik Amrit Ingti pen kachiningri pado. Non malomso apor aphan birta mo ington ponsinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Koilamati Arlongpira ME School pathu aklam along Arlongpira Baptist Church Sport Ministry atum pen patirpi ponsi Second Inter Church Football Knockout Tournament pini angdung kiti kapathu mesen pen kapachunpon. Second Inter Church Football Knockout Tournament angdung kiti kapathu along alohi sarpo aman pen Assam Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin chetongdun. Anparta laso along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum chetongdun. Pini angdung kiti kapathu along Thengmu Adong Baptist Fellowship, Panjan lapen Saint Teresa Parish Koilamati atum angbongsi pathu ponlo. Thengmu Adong Baptist Fellowship atum kapathu kethek muchot ajok Saint Teresa Parish Koilamati atum aphan 3 over 1 goal pen parem pen paremsi kehai anong-e cheparidenglo. Angdung kiti kapathu along top scorer anong-e Thengmu Adong Baptist Fellowship pen Sarbong Tisso si chepalong ponlo. Lapen best player anong-e ta Thengmu Adong Baptist Fellowship pen Suresh Tisso si chepalonglo. Angdung kiti along kehai aterang atum aphan Assam Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin pensi nong-e pajir ponlo. Lapen adungthu aterang atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar pensi nong-e pajir ponlo. ভাল হৈছে, গাঁৱত ইমান ধুনীয়া খেল মই আশা কৰা নাছিলোঁ যে আৰলংপিৰা চাৰ্চৰ association 46 years foundation day celebrate কৰাৰ লগে লগে inter search competition তেখেতসকলে পাতিছে আৰু দুইটা টীম, পাঞ্জান বাপ্টিষ্ট ফেলোশ্বিপ আৰু কইলামাটি কেথলিক চাৰ্চ, খুব সুন্দৰভাৱে খেল খেলিছে। গাঁৱত ইমান ধুনীয়া খেল চাবলৈ পোৱাটো সৌভাগ্য বুলি ক'ব লাগিব। আৰু মোৰ খুব আনন্দ লাগিছে। সেইকাৰণে কৈছোঁ, অহাবাৰ অকল ল'ৰাৰ নহয়, ছোৱালীৰো, both boys and girls এটা কম্পিটিশ্যন পাতিব লাগে। তাৰ কাৰণে মই মোৰ ফালৰ পৰা যিখিনি সহায় কৰিব লাগে, first prize 50,000, second prize 25,000 মই ঘোষণা কৰিছোঁ। নেক্সট ইয়েৰত যিটো পাতিব, তেখেতসকলে both girls and boys যদি পাতে, তেতিয়াহ'লে মই ট্ৰফিৰ লগতে এই প্ৰাইজ মানিটো মই স্পনচাৰ কৰিম। ছাৰ, ৰাস্তাৰ বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? ৰাস্তাৰ বিষয়ে MoSত অলৰেডি এইবিলাক ৰাস্তা সোমাইছে। দলংটো আপোনালোকে দেখিছে যে জিলাংচত দলং কমপ্লিট হৈ গ'ল। আৰু ৰাস্তাখিনিও এতিয়া MoSত আমি লাহে লাহে কামবিলাক আৰম্ভ কৰিম, প্ৰচেছ চলি আছে। আপোনালোকে পিচ এগ্ৰিমেণ্টটো দেখিলে, যোৱা বছৰ পিচ এগ্ৰিমেণ্ট হৈছে আৰু তাৰ ফলত যিখিনি টেকনিকেল পাৰ্ট সেইখিনি বাকী আছে। এইটো পিছতে গোটেই পইচাবিলাক আহিব কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিললৈ। আৰু তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত এই যিমান ৰাস্তা আছে কাৰ্বি আংলঙৰ, মেক্সিমাম ৰাস্তা এই MoSৰ জৰিয়তে কনষ্ট্ৰাকশ্যন কাম। Pini an abang ke first, mane first prize abang si masu abang si chepalong ponlo. Nangtum masu kecheng pen non an la team ko-an atum masi nangtum parem ponlo? Netum kecheng pen non pini final ke team ko-an parem ponlo. Te nangtum la kepathu angbong pen nangtum la pini komane aphan lapen angtan pen nangtum kevan lapuson do ma? Ave, netum ladak rong isi, solong anchot. Te pini nangtum la kechengsi anong-e si nangtum long ponlo, lasi nangtum la arnisi angbong pen lapu ke practice do ma nangtum? Netum practice ke lapu-an netum coach tang lason kehang ave. Sitame itum lapu rong isi arni kangsamsam lapu practice abang do. Ko-an an apor lo nangtum, ghonta isi, ghonta hini? La-an, oh, ghonta isi, ghonta hini. Tangte best anong-e ke chepalong pon ke nangli ke di. Oh, neli si. Tangte best anong-e chepalong pon thak, goal ko-an pilo nangli? Neli goal ke kadokave. Kadokave goal thom le. Pini abang goal thom di. Ta neli abang best scorer abang kali, tame, best player abang si long pon. Arlongpira Baptist Church Sports Ministry ke kedamtang aningkan chuneng basi nelitum keseng pon pangchenglo. Lapen nelitum lasonsi mo kevangjilang ke aningkan an tame nelitum labang ke pathu pon bompo. Te nanglitum labangso mondoli la department tin pen nangtum la chidon sar pensi nangtum labangso budget keselam pon? Kalailo. Mondoli along nelitum general meeting along labangso alamthe chiplace ponsi nelitum general meeting along resolution do. Ante non kevang thuji aningkan aphan nanglitum Mumbai pen MLA keningje ateng pen nanglitum labangso ta kachingvai ponji aphan nangtum kachesik do ma? Arlosomar atum aphan ta nangtum kepathu ponji aphan ba labangso avarsai kepi ponji aphan nangtum kachesik do ma, nangtum mondoli pen nanglitum non atirkam ahin pen? Ahoklo, nelitum arni ke-ong pen ta matha ponlo je isi society aphan ke pachingthurji pulote okol sopinso atum aphan ingthur pon chot ke chokche. So-arlo atum aphan ta kangthur pon la kenangsot. Isi society jongsi chingthur nangji pulo tangte so-arlo atum aphan kangthur pon, lasi aphrangsi nelitum matha pon nangji. Ke Koilamati Saint Teresa Parish a-team atum lapen ke Panjan Hengwardong Baptist Fellowship a-team atum pensi pathu ponlo, lasi Panjan Baptist Fellowship a-team atum si pini kechengsi angdeng abang ke long ponlo. Itum goal thom longlo, lapen pu Saint Teresa Parish atum goal isi pen chitu. La pathu pon la goal kepi ke-ong nai komat la? Lasi labangso kepathu kedamtang tarik 4 pen pini an arni an labangso kepathu kechepate pon along goal kepi ke-ong nai abang ke Sarbong Tisso lo, la pini angdung niti kepathu arni an abang ke goal pho an alangli pi ponlo. La konat a-team pen lo? Thengmodong Baptist Fellowship a-team pen. Konat atum la, non kevangjilang arni tame labangso football pathu ahin kangthur ponji aphan nangtum angkang pathe pon thuji aphan nangtum ahin mengchesik do. Oh, ahok lo labang ke nelitum committee pen ta labang chingvai ponbomlo, kedamtang abang ke nelitum one day tournament si nelitum bi pon chot, sitame penang abang ke nelitum isi tournament si bi ponlo, si mo neng abang, penang abang ke Tikhangdong Upper Chot, Kakojan amondoli pen an do, lapen pu ahin abang ke Rongagora an si nelitum hang chot, si non kevangji aningkan abang ke nelitum an si kepangdang ponji aphan ta matha pon, lapen non pini labangso angdung kiti pathu dundetlo, non irui irui aphi pen lo pute nelitum under 14, 15 osomar atum aphan nelitum kepathu kebi ponji aphan chesik ponlo. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton po-iklo, dome thakme, kurvangthu.